Ram, chamdang tu, mi chau kam the. Pham ki de, lu suan kam pon the. Morning, Grace. He prepare and went. Yeah, he came steady. Hei ti kai rei mi ngai pun ti. Lu suan na ni. Lu suan. welcome His Most Grace Dominic Leomon DD, the Archbishop Emeritus of Imphal, and all the priests and sisters and all the faithful gathered here. A warmest and hearty welcome to all of you present here. We shall now begin the official unveiling of the Silver Jubilee Monolith. Tau hei, aniu tuang Jubilee tau tu ti hei kumna, an patmei tuang tanduan ta nai puni, hei tei lui kani thei, flag hoisting kumna nai na puni, hall hung ta tei gu dana, tei kani thei, thanmei tuang, kazan kazei kanmei tuang tanduan tei kumna nai puni, kumna tau tau hei, mathang mathang kumna ta kanmei sw puni the. We now request His Grace to kindly unveil the monolith. Before unveiling the monolith, I would like to say a few words. Today is historic day for the Holy Trinity Church, Longmai Bazar, we call Noney Bazar. Monolith is always a sign, it's a memorable sign that will go, that is etched in our minds, so we remember it for a long time. On the occasion of the Silver Jubilee celebration, I am indeed very happy to unveil this monolith, which will remind us of how our church is established here 25 years ago. Let's clap. Guayna mei bam ta na bam lo. Tei kummei thei, aniu tuang Jubilee tau khou, naimei tuang latkaeng rui hei, pou kai puni the. Silver Jubilee Celebration, Holy Trinity Catholic Church, Longmai, Noney Bazar. Theme, Arise, shine forth, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. Isaiah chapter 60, verse 1. Dated 28 to 29 December 2023. Blessed and unveiled by Most Reverend Dominic Leomon DD, Archbishop Emeritus, Archdiocese of Imphal. We shall now proceed to the Guay Dai. Guay tei kau chuyna kaulou kan the. Huay tei kau swna kaulou kaning the, kumna mi guayna mei hall khou ta gulou tho, ta flag hoisting kanai pan the. We request all the faithful and all the conference to proceed to the hall to do the flag hoisting. The Jubilee flag, Father, please. Mei guayna mei ban dana damlou.